Lasemo saltare. No, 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 che ga fato compagno. Me perdo che ocasion lì, parché... Come, Delfito, sta atento.